Kya yumbĩ na kwĩw'a kĩla mũtwe na ndiũa na waingwa ĩsu ũyĩw'a mwĩĩ w'onthe wĩ mwa. Na vaite wa ũtw'ĩkaa na wa nĩ mbĩnĩ kyumwa kĩima kĩtandanĩ. Ndeto nĩ ĩtatũ, kũkw'a, kwimba mwĩĩ, kwalaw'a nĩ ĩvu wanywa ũkew'a thĩki ĩmwe yĩ woo na ndũweta. Itho ya maũvoo. Makolo kũteanĩe kĩthimo nĩwaĩlĩte nĩ nũndũ ndwĩsĩ naku kĩthimo wĩnywa kĩo. Wĩa kwĩ kĩvanĩ na wasilĩwa na katewa kya kũkawĩa. Nĩ saa 7 na nĩ sya mũthenya, saa sya kũkwata ya maũvoo kwa nzĩa ya ũlivu kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Gen FM. Nĩnĩtawa Justus Makawa Kilonzo na nĩnamũthokya. Nthĩ ĩvindĩte ki. Mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Esilĩlwa elĩ nĩmekiwa maikonanwa na kĩkw'ũ kya Doctor Victoria Ndunya Mutiso, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ kwa kũothwa na kĩsasi masavalĩ kauta kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo mũtaanĩ wa Upper Hill va mũsyĩnĩ wa Ilovi. Esilĩlwa aya nĩ mũndũũme ũmwe na mũndũ mũka vala me kĩumbĩnĩ ĩyoo kũituka, ĩtina wa maovisa ma volisi kũweta mũtũtia Victoria ta ũnaĩ na maũvĩtũkanu na andũ ma mũsyĩ. Kumana na kwĩthĩwa naĩ kĩvĩtĩ kya kelĩ mũsyĩnĩ ũla ũnatwaĩtwe, na ayũka kũtiwa nĩ thayũ eĩ na mũvango wa kwaĩlya mũtwaano wake kĩmĩao, kĩko kĩla kĩnatumĩte aitelemelwa thayũ wake nĩ amwe ma mũsyĩ na vala ũnaminĩte kũkũna livoti kĩsesenĩ kya volisi. Ĩvindanĩ ya kũtiwa nĩ thayũ kwa Victoria Mutiso, anakuĩtwe nĩ ngalĩ mũthemba wa taxi, na vala ngalĩ ĩsu ĩnasiiw'e mbee nĩ ngalĩ mũthemba wa Prado, na kĩlingisyĩ aũme atatũ ala maĩ na kamota meyumĩlya, na ũmwe woo amoneleelya isasi ila inamũtiĩte mai na ĩtina asemba na aĩa mũmbĩnĩ, na vala mũtwai ũsu wa taxi ũnamwosie Victoria na kũmũtwaa sivitalĩnĩ wa Kenyatta va mũsyĩnĩ wa Ilovi, ũndũ ũla ũnaĩkĩĩthiw'e kũtiwa nĩ thayũ nĩ matakĩtalĩ sivitalĩnĩ ũsu kumana na maũmĩsye asu ma isasi. Tũitenda na maũvoo asu nĩ kana nzangili ila ũtalo wasyo ũtanamba kũmanyĩkana nĩsyavithũkĩa mũtambo wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima ũla wĩ kĩsionĩ kya Kakutha kũya Ũkambanĩ wa Kakũyũnĩ Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, vala syatia syanangany'a mũtambo ũsu mbee wa kũumya mauta maw'o na syaĩa mũmbĩnĩ. Maũvoo asu nĩmaĩkĩĩthw'e nĩ kivũ wa kĩvalo kya Kakũyũnĩ Elizabeth Munyika, ũla wakũlya ene nthĩ maĩkĩĩthye nĩmasunga mĩtambo ya transformer ĩla isionĩ sya ndũanĩ kũĩkĩĩthya kana ndĩnavithũkĩwa nĩ mang'endilĩ na kumw'a mauta asu. Richard Mwasi aĩ na livoti ĩsu. Kĩvalo kya Kakũyũnĩ Elizabeth na ene nthĩ kavindanĩ kaa ũng'ei wa transformer ũendee na ũkũsĩĩwa, na nĩ maũtukũ ala maiw'a ngaya mekĩthye nĩmaumaalũka, nĩkwĩthĩwa ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ mũtambo wa transformer ene nthĩ mewie ũendee na ũng'ewa, ĩndĩ maema kumaalũka. Nĩw'a imani Ngai, na iweta ngilĩte iũkũmaa. Nĩmatavĩtye me maikasiumu kĩndũ, ĩ nũndũ ũng'ei wa transformer ũmekuwa mwingi sana. Nĩmatavĩtye ile ngĩ atumie measya kwĩ mũkwano wa ngitĩ, ĩsokio ũtamatavya mekali na assistant chief ndya mũtũmwa. Ngilipoti itho ya Athiani 99.2 Kakũyũnĩ Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Richard Mwasia wa Mũnyao. Silikalĩ ya kaũndĩ ya Makueni yĩ ngwatanĩo na ikundi ya kĩmbene ya WHH nĩ ĩvingũie mũlati wa kĩw'ũ wotinĩ ya Ĩvingũnĩ Nzambanĩ, ũla wĩ kũya ndovoinĩ ya Mang'elete Community Borehole, na ĩkwĩthĩwa yĩinyaĩĩkĩsya kĩw'ũ kĩtheu kwa ekali ma isio sya syandanĩ, matũlanĩ na mawĩthyũlũlũko ũndũ ũmwe na ndovoi ya sukulu wa sekondalĩ wa Ĩvingũnĩ. Aineena ĩvindanĩ ya ndambũka ĩsu ya kĩmaendeeo kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũya kĩsionĩ kya Kyũlũ, Mũandũ Lucy Mũlĩli, ũla nĩ mũnini wa ngavana wa silikalĩ ya kaũndĩ ya Makueni, nĩũkathĩĩie vanene ĩtambya yĩu, aiweta kana ĩvanĩĩe kwaĩlya thayũ wa mwene nthĩ wa isio isu sya Ĩvingũnĩ Nzambanĩ na mawĩthyũlũlũko. Mwandĩki wa maũvoo Morris Mwongela Mativo ena livoti ĩsu. Kĩw'ũ kĩla tũkyonie vaya nĩ kingĩ, 24 cubic nĩ kĩw'ũ kingĩ, yaani 5 hours yaĩle kusũa ĩtangi ya 100,000 liters, 10 hours yaĩle kusũa ĩtangi ya 200,000 liters. Mwĩ na kĩw'ũ kingĩ kĩla kĩ vaya, na nĩtũũvangĩthya mĩvango nĩ kana kĩw'ũ kyu kyu no kĩextendiwe kĩkathi kũndũ kwingĩ. Twĩkĩĩte budget, tũendee yu. Kavindanĩ kau Mũlĩli nĩwĩthĩiwe atũla mũtĩ amwe ma ateti kuma kaũndĩnĩ ya Makueni ala methĩĩtwe maivũthĩĩsya ĩtambya ya serikali ya Makueni kũthooea matakĩtalĩ ma isionĩ sya ndũanĩ isululu sya kũtwaĩĩsya ũthũkũmi woo. Ward inya out of 30, na vaa nona nĩmwaumya record. Yaani kĩla CHV aina kĩsululu. Leo tumekuja kulaunch hizi baiskeli, mumejisemea wenyewe, nyinyi ndio mlienda PP, public participation, mkasema mnataka baiskeli, baiskeli ikakuwa budgeted, baiskeli ikanunuliwa, baiskeli zimefika hapa. Mwenye wivu afanye nini? Mwenye wivu afanye nini? pale juu nikasema, huyo mwenye wivu ambaye anasikia vibaya mkinunuliwa baiskeli, mimi nasema CHP moja ajipange ama wawili waende kwake, waende na baiskeli wakampime kama ni pressure ndio inafanya ashikwe na nini? Na wivu. Hawa ni wafanyikazi, madaktari wa pale nyanjani, pale nyumbani. Sasa itakuwaje? Imekuwa ni siasa, siasa haina mwelekeo. Kavindanĩ kau, Moleli nũwetie kana ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwĩyumĩtye kũthũkũma na onthe kenda kwaĩlya maendeeo kwĩ mwene nthĩ kaũndĩnĩ ĩno. Under the leadership of His Excellency Honorable Mutula, mimi kama naibu wake nimeona kiongozi ambaye anapenda watu, kiongozi ambaye habagui whether mtu MCA ni wa chama gani ama ni chama ambayo hailingani na chama yake. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma Ĩvĩngonĩ, Mũtũanĩ, Kibwezi Makueni County, nĩ nyie Morris Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Maũvoo ti kũtangaaswa tũ. Maũvoo ti kũtandĩwa wanda tũ. Maũvoo ti ngathĩĩo. Itho ya Athiani. Ũw'o ũndũ ũilye. Ũw'o ũndũ kwekĩka. Ũw'o w'oka. Athiani. Na nĩ mwĩthukĩĩsya nĩ mũvea kwondũ ũkwatene nakwa nthĩnĩ wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku saa 7 sya mũthenya ila syatilĩka ndatĩka 7 kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Ndiũsalukĩlya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩthũkũmanĩ kĩnene nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Maũvoo ti kũtangaaswa tũ. Maũvoo ti kũtandĩwa wanda tũ. Maũvoo ti ngathĩĩo. Itho ya Athiani. Ũw'o ũndũ ũilye. Ũw'o ũndũ kwekĩka. Ũw'o w'oka. Athiani FM. Mũmbunge wa mbunge ya katĩ kuma ya Meru Mwandũ Elizabeth Kailemia nĩwendaa asyai ĩvindanĩ yĩĩ masukulu maendee na kũvingwa mose ĩvuso ĩseo ya kũĩkĩĩthya ũsũvĩku wa syana syoo syĩvo, syana ila sya eĩtu na tũmwana. Asyai asu, kana asyai nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa amanyĩw'a, nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa maisiĩa kana maithĩwa na ũsyaĩĩsya wa vakuvĩ kwa syana syoo kavindanĩ kaa masukulu mavingĩtwe. Ndikito Maũvoo Stanley Mũtwa nĩũtũmbanĩsya livoti ĩsu. Athiani FM. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, nĩtwĩkwĩthwa tũisisya thĩna ũsu kana ũvũlũku ũsu wa mĩtambo kumana na wasya ũsu wake mũandĩki wa maũvoo Stanley Mũtũa. Tũitiana na maũvoo asu nĩ kana ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ kuma kaũndĩnĩ ya Makueni ya Musa nĩyenda silikalĩ ya kaũndĩ ĩsu ya Makueni ĩthĩwe ĩikũnĩa mũika mĩvangonĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ wa matilĩtwe ĩtina kũunĩka na myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ nthĩnĩ wa kaũndĩ ĩsu ya Makueni. Maũvoo asu tũmbanĩwe nĩ mũandĩki wa maũvoo Daniel Wamaingĩ, na nũkwĩthwa itũnengelelya kwa nzĩa ya ũliku. Tũitiana na maũvoo asu nĩ kana mũĩmi ũmwe kuma kĩsionĩ kya Ndalasyani ĩla yĩ kũya Mathingaũ Yatta kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩwaendee kũtalany'a wasyo ĩtina wa nyamũ ya kĩthekanĩ mũthemba wa mbiti kwĩthĩwa ũtukũ wa kũmũkĩa ũmũnthĩ yavithũkĩa na kũaa ĩlondu yake. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'e nĩ mũnini wa kĩvo wa kĩvalo kĩnini kya Mathingaũ Michael Mũtũa Mwinzi, ũla aineena na itho ya maũvoo wa kũlya maovisa ma mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS kũtambũka kĩsionĩ kĩu nĩ kana kũsiĩmana na nyamũ sya kĩthekanĩ ila syĩthĩĩtwe iimanyamasya ene nthĩ kwa kũmaetea wasyo wa indo syoo. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya ndatĩka mbũthũ nĩngwĩthwa ndiũnengelelya wasya wake Daniel Maingi na mũandĩki witũ wa maũvoo Stanley Mũtũa. Maũvoo ti kũtangaaswa tũ. Maũvoo ti kũtandĩwa wanda tũ. Maũvoo ti ngathĩĩo. Itho ya Athiani. Ũw'o ũndũ ũilye. Ũw'o ũndũ kwekĩka. Ũw'o w'oka. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya tũsyokete kwa ala maũvoo ma mũandĩki wa maũvoo Stanley Mũtũa kuma kũya kaũndĩnĩ ya Meru. Mũmbunge wa mbunge ya katĩ kuma kaũndĩnĩ ya Meru Mwandũ Elizabeth Kailemia nĩwendaa asyai ĩvindanĩ yĩĩ masukulu maendee na kũvingwa mose ĩvuso ya kũĩkĩĩthya ũsũvĩku wa syana syoo kũĩkĩĩthya inalika mĩtuonĩ myathe. Stanley Mũtũa ena livoti ĩsu. Kemia nĩwamenda asyai ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a maendee na kwĩnũka mĩsyĩnĩ kwondũ wa ĩvinga, methĩwe mayĩkĩĩthya syana syonthe sya mbĩlĩtu o ũndũ ũmwe na ivĩsĩ nĩsyĩthĩwa ungu wa ũsũvĩĩku ũla waĩlĩte. Nĩ mama kaunti o Meru, ũũ ndĩ na kĩeva ũrĩa asyai ba ntukũ ii tũmwĩtithie ana betu, nũndũ itwagĩre na haraka mũno inyingĩ cia kũgũchwa mbecha. Twatiga ana betu tũkũmenya ina betĩte jaria barainga. Ana bairugũra cukuru iria tũkũgwĩrwo nũndũ tũbatigĩra arimũ. Arimũ twe mũciari. Pastor twe mũciari o mwana. Iguo mũciari wogwĩri kwĩthĩrwa wĩna mũrimũ twe mwana ũkuo na responsibility ya kuona ina aetire, ũrĩa atinda, na inde ing'ana ejogoro. So, nkũbũromba aciari, ana ibejĩte rũtha, itũmenye kagita konthe ina mwana ũku arĩ, arethirwa nĩ mwana ũmwarĩ, arethirwa nĩ mwana ũmũthaka, nthĩ yetu nĩethũkĩre na nĩechenjerie, na ndĩ batwĩ tũrĩ aciari itũ tũgachenjia, twongere responsibility kĩ ana betu. Nye twĩbachwĩra bichi. Kailemia nĩwaweta kana ve na vata wa asyai ethĩwa nĩmakitĩkĩwa nĩ maũmũ nthĩnĩ wa ũei wa syana syoo, methĩwe mayosa mawoni kuma kwĩ ndongoi kĩvathũkany'o mevo atavany'a ma ũvoo mũseo, nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmethĩwa ũsũvĩkunĩ ũla waĩlĩte na kũĩkĩĩthya nĩmasyoka masukulu ĩtina wa ĩvinga me aima. Twabachwĩra bichi ĩndĩ bachoka baurĩra chobine, kaa bagĩa mauja mapema, na mantu jangĩ we jara jabaitana na be twana. Na itugaa wana ũnyi ndwari, that means mwana ũmũnyi, je mwathithagia mantu kĩ wana mũnyi, atije ũngĩ. Na ndĩ muntu ũrĩa mũnene tawe mũciari, no ũbwĩri kũtaara mwana, no ũmwĩri ũkũmwakĩrĩra, na no ũmwĩrĩte, nandĩ waremwa mwarimũ mwana ũkwa mũtethia, weta gĩ pastor, ũkamwĩra atethia mwana ũkwa na, we need consultation, na itũnindanaa twinthe, marimũ, mapastor, na Kĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kauntinĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mutua. Athiani FM. Ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ kuma kauntinĩ ya Makueni ya MUSA nĩyenda silikalĩ ya kaunti ĩsu ya Makueni yĩthĩwe ĩikũnĩa amũika mĩvangonĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ maiweta kwĩthĩwa matiĩlĩtwe ĩtina kũunĩka na myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Daniel Maingi na livoti ĩsu. Amũika aya matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩno ya MUSA, Joseph Musyoki, nthĩnĩ wa ũtũmani woo meweta kwĩthĩwa mavathũlĩtwe mũno mĩvangonĩ ya silikalĩ, mũno nĩ silikalĩ sya kaunti. Nĩ ĩvinda yĩvikie ya ithyĩ ta ana anini kũnengwa opportunities. Nĩtwaneenea kuhusu issues sya internships. Isu ti syĩndũ twaĩlĩte kwĩtha tũiargue. County government vaitonyekana mũketha mwĩna 22 partners ala mwetete on board kuma 2022, na mũitwĩa kana katĩ wa partners asu onthe maetae on board, each partner ndesa ũmũnenga onetha nĩ 10 slots sya internships. We demand that this is the high time that the youths are included and they become the part and parcel of the entire discussion. We are demanding our equal share. For example, in the representation in the county government that we are seeing today, the youths are not included anywhere. It is a policy that any contract ĩkũawadiwa in the county government that we should be given at least 2%. County yo mbene nĩyĩsĩ, and it is fully aware that we have been going to public participations, presenting our proposals, but nothing has been happening. So what are we demanding today? We are demanding equal opportunities for us, the youths. O ta ũu meweta mayĩsa kwĩtĩkĩla kũtũmĩka naĩ kwĩanĩsya mawendi ma ateti mũno ĩvindanĩ yĩĩ muutĩa wa ũteti ũendeeye kwambata. Nũndũ ĩla ĩvinda ya ũsakũa nĩvikie, ĩvinda yĩla tũtũmĩawa naĩ, ĩvinda yĩla twonekaa yu tĩ maana ĩtina wa kũema kwoneka tĩ maana after atongoi malika kĩvĩlanĩ, twa agree kana vai mũndũ wa mũika esa ũtũmĩwa naĩ, vai mũndũ wa mũika esa kũongwa aowe tũtũ, na aĩtha ndaengejiwe katika goonism kana kũkũna siasa nthũku. Mũika w'onthe wa Makueni ũkwĩtha ndũ involviwe katikati wa mesanĩ sya siasa, ũĩthwe ndũnengwa job opportunities. Mesa isu tenda syĩtha sidiscussiwa kĩndũ kĩla kĩtonya kũtethya mũika in the next government. Amũika maitũ ma Makueni tĩyĩsa kwĩtha tĩ involviwe katĩ wa siasa nthũku kana siasa sya goonism. Ngĩlivoti ya itho ya Athiani 97.7 kuma kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel Wamaingi. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku saa 7 nĩ sya mũthenya. Syatilika ndatĩka 15 kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM, nĩtawa Justus Makau wa Kilonzo. Yĩ itho ya maũvoo kwa ũliku, na nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩ nene, mbaĩ ĩno ya Mũkamba ĩsa